Borlangpher Tripura Basti arat atum kejun alang kave ajok sorkar along kerap kachohang. Satgaon PWD IB aphuthak VDC Chairman Dinen Bordoloi pen Mohan Kathar atum lamklar kipipon. Rang Teron arat tovar lang kave ajok nonpu anta kesung chechak nangbomlang. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi ketun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake hanthu mehek kangmoi, kalangdang, hanserong ahan, hipi kiphi chutney, dungke karlu, phak-ok ki-up, phak-ok slice fry, phak-ok kiphi, phak-ok kimung, lang-ok ki-up, lang-ok fry, vo-ok kimung, vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji avarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Kardom, adap abirta along pen neli Sami Juli Beypi, non arju-iktha birta angton pen. Monit akai along kenangsot ason angbong pen lang ta isonlo. Lang jongsi ave pulote monit monor pen tanglo kereng-et marat mareng api, votek voso lapen thengpi thengphrang do-an ta reng un-e puke madu ta chini pame. Bonta Diphu LA constituency kaparlo, Lumbajong constituency angkang, Borlangpher ahavar, Tripura Basti arat atum aphan ke nonpu anta mesen kejun alang longdundelang. Halabangso ahavar arat atum kejun alang abangke rong thomphli pen langtuk isi do. Bonta isivet alangtuk aphansi kachikilok pen ajok arnivang ta lang krenghakpo, aghonta ghonta chokhongdet aphi mati ke tibuk isi alang pleng un-e pusi rat kaningri hangjon pinlo. Pinpur dam me, non Central along kacharibom Narendra Modi asorkar along akemang pon Har Ghar Mein Pani pu athepi ke-en pon along Jal Jeevan Mission Scheme pen arong arong mesen kejun alang kapale asai KAAC pen dengpon bomlo. Bonta Borlangpher Tripura Basti arong arat atum abangke nonpu anta langtuk along kachiho alangsi jun nangbomlang. Lasi nelitum arong arat aphan ta ajat le ave pusitame mesen kejun alang nangpitha pusi KAAC kachari atum aphan rat pen kachiningri padopon. Assam state. आप देख सकते हैं, इधर में पानी नहीं है। देखिए, हाँ, हाँ, हम लोग देखो इतना तकलीफ से, ये गुला गुला पानी अभी पीने के लिए, हाँ, ये भी मिल रही है। देखो, हाँ, हाँ, हाँ। गुला गुला पानी। तो मैं दरख्वास्त करती हूँ, नहीं मिल रहा है। तो मैं दरख्वास्त करती हूँ कि जितना भी MLA हो या कोई भी हो, वो लोग तो हम लोग वोट देने से, पब्लिक वोट देने से मिलते। हाँ। तो वो लोग का जिम्मेदार है कि हम लोग का ऊपर में फैसिलिटीज देना। अभी, हाँ, जल जीवन योजना भी नहीं आया अभी तक। हाँ। तो मैं चाहती हूँ, यहाँ पर करीबन घर 25-30 घर होगा, तो हम लोग को सुविधा दे, फैसिलिटीज दे कुछ। हाँ। Please, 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 मैं दरख्वास्त करती हूँ, हम लोग का गांव में थोड़ा आगे वो करे, छानबीन करे, थोड़ा देखे हम लोग को, गरीबों को। पानी का बहुत, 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 बहुत असुविधा हो रही है। हाँ। तो प्लीज आगे देखिए, MLA हो या Nelitum arong arat kejun nang alang abangke isivet alangtuk along pensi rat chosok rinlo. Laso ajok lang kachiho lapen lang-ikdetpo, tibuk kejorsi cheponlokpo, hem chedam nangkok, lapuson arnisi ke-ong. Lapen rat avote kejok pen ajoksi nang MLA, CEM, EM ta kemanlo. Lasi nelitum arong akesung nei lake lang henlo. Lasi mesen kejun alang prapjin pen akerap nangkepiji aphansi rong arat atum pen kachiningri padopon. तो हम लोग का कुआं पे पूरा पानी नहीं है, सूख गया। हाँ, हाँ, हाँ। तो बहुत असुविधा हो रहा है। ये आप लोग को पानी नहीं मिला, आप लोग तो पानी लेने के लिए आया। जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। पूरा पानी नहीं है, पूरा सुकान हो गया है। अच्छा। हम लोग का बच्चे लोग को बहुत तकलीफ होता है पानी, हाँ, हाँ, उठाने के लिए, और नहीं रहता है, इसलिए गंदा उंदा रहता है बच्चे लोग। इसलिए मैं चाहती हूँ कि हम लोग का सरकार से निवेदन करती हूँ, तो हम लोग का लिए जल्दी जल्दी, मतलब, कुछ सुविधा करे पानी के लिए। पानी के लिए कुछ सुविधा करे, हाँ, सरकार। जल्दी, जल्द से जल्द। अच्छा। News report, Karbi Anglong Live. Satgaon along kedo PWD ahem kaselam kasai oi pu Rensing Bey pen Time News along akoi kipipon aphuthak kedamtang Jakhong niphai sirkep arni Rongkhang VDC Chairman Dinen Bordoloi pen Mohon Kathar atum lamklar kipipon. Kedamtang Aru achiklo niphai sirkep arni Nijang Karbi Anglong arlo tomon kethe kevang ahut Satgaon PWD IB ahem kekimbom asarnung tame japon railo. Laso aphuthak Congress rat chari asong pen Rensing Bey alangli News Time along akoi kevan atengke labangso a PWD IB ahem kekim kasai oi ong apotlo pu abangke chokche pusi kedamtang Jakhong niphai sirkep arni Rongkhang VDC Chairman Dinen Bordoloi pen Mohon Kathar atum pherangke amei kepha ahut ningjepon. Alanglitum bangso aphuthak lamklar kipipon atengke labangso a IB ahem kekim tang-etlo pu jongpon nolang, athe non anta kimrangpon bomlang. Lapen bangso IB ahem tang-et pen sorkar aphan hodai-et aphi pu abangke akaprek alamlo. Setame a PWD IB ahem kekim kerangpon bom ahutsi tomon setame kejap. Lasi KAAC CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum aphan nongno kejoji aphan kabor-i ke ale ave pusi pherangke amei along pangdakpon. PWD pensi IB itum Horen Sing Bey sir pen ahok ta kadokave officer pen chinglok kadokave ke kedo thak hubidha sebar sai aphan klemlo. Akam keklem atum abang pen pule langdam pusitame dak abangke construction suli bomlang. Lasi non akaprek a political party atum laso advantage le abangke nelitum abang totally condemn. Athe nelitum sorkar aphan non hand over. Lapen nelitum under construction si non suli bomlang. Lasi akam klem. Ini sorkar aphan si nelitum hand over lo pulote akaprek la. Lasi komatsi laso aphi klem ba. Congress party no ba. APHLC. Sita labangke chokche baseless pusi nelitum pudam. Ya pini Horen Sing Bey sir ba ha Tuliram sir aphan ke blame dam ke ale avela. Athe dak construction tang-etlo, nelitum jongsi sorkar aphan hand over ba pulo tangte. Hala ke aphi alam. Ta sorkar aphan hand over la. Ta ladak non chowkidar keton bom ta lake sorkar aphan le dikhi kali la. Athe hand over ave te dak sorkar aphan appointment pilo la. Tomon kethe kevang ahut kejapon asarnung kaheno anta nelitum puthot selam thubomlo puta pherangke amei along VDC Chairman Dinen Bordoloi pen Mohan Kathar atum pangdakpon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong ta aphrang a-Karbi Anglong kalilo nonke. Chingthurpik anlo pusi KAAC kachari atum pen maithai along kaningje abangke kaiketa arjupon longlo. Bonta longri arlo kachingthurthe ta arnivang birta along arjulongbom lapen thekpon longbomlo. Bonta birta kelongpon ateng pen le langdam pulote kachingthur adim mute kapaphidun hup abangsi kethekpon long ke-ong tahai. Lasonsi Phuloni constituency kaparlo Phuloni ahithi mate NH 36 pen kilometer 2 ajak kahelo Rang Teron arong arat atum nonpu anta mesen atovar kachelengdun long ave lapen mesen alang jundun longlelang. Langdamlo pulote Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ningkan 70 kepleng arni ta talonpon thu-etlo. Bonta Rang Teron arong arat atum abangke nonpu ta mesen atovar kachelengdun long vangvedet abangke KAAC ahin pen kelang kapangkre asonsi mandetlo. Kedo Phuloni constituency keparlo isi Rang Teron pu arong alongsi neli do. Alanglitum penang an aningkan dolo labangso inghan atovar alanglitum kachechak nang pusi nelitum aphan nangpachinilo. Lasi sorkar aphan seme alangtum aphong aphong seme choningridunlo, labangso atovar inghan atovar pen kejokji aphan alangtum choningridunlo. Bonseme nonpu an seme sorkar pen sonlo, kelangle asonsi pini thekpon longlo. Alanglitum aningkan ningkan le vang seme labangso atovar, Rang Teron arong atovar ke inghan atovar si alanglitum damnanglo. Lasi labangso kesung aputhak alanglitum pen kopisi puji ma, lasi ilitum alanglitum pen le puthot lamthe arjupon thulonang. Bangso aphuthak Rang Teron arong amekar atum pherangke angno nangkachethandun ateng ke barla apor lote aningkanvang ta inghan atovarsi kedam nangtiti. Laso akesung aphuthak local MAC Dorsing Ronghang aphan ta choningridunlo. Bonta election kehai lote tovar lapen mesen kejun alang nangpiponpo pusi lamchak nangchipipon. Laso atengsi avote abangke jokdun pen pahaidunbomlo. Bonta tovar lapen mesen kejun alang kelongji kalisi inghan atovarsi cheleng nangbomlang pusi ningjepon renti. Nelitum alangliphan aningkanvangsi vote pibomlo. ladak Phuloni area staff pen ta. Aningkanvang nangchak ke la black topping vanpo, lang vanpo. Laso nangchakchak hadet lote. Lapusi nangpadambomlo nelitum aphan. Amat nelitum lo non puta jo tovar ta lasonsi helat nangbomlo. Lason sakthaksi non pu non pen ta dobomlo jo. Lasi nangli labangso inghan atovar kehelat pen kejokji aphan kopine nangli kachiningridunji ason do-i ma ladak MAC mate dak council keja atum aphan? Lalo nelitum isi chiningripo, la tovar abang selam pi pulote nelitum sapo ningje pen vote ta la staff pen pipo pi alo jo. Sa non pu non pen ta aningkanvang a-vote kejok ta longle dam lapusi dambom. Lasonsi mane nelitum ta do thekthejalo jo. Lasi KAAC kachari atum pen setame kilik aphrang lamchak chipitekang chotche ra asai amo kepaplengpon ahin abang jasemet klempon ra Rang Teron arong aphan mesen atovar lapen mesen kejun alang pipon asonte rat aphan ale longponji. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Jambili NGO pen Karbi Rong Asar Amei atum chelangsi kedamtang Jakhong niphai nerkep arni Deopani Jutang ahongjai along non akai ahut kangri kangkrang ahormu pen kacheredun thek nangji aphuthak lapen arta kejoma osomar atum aphan sai kapachongdat pen kosonsi kapajokpon unjima aphuthak cheroktok amei kapadopon. Non akai ahut jasemet arta kejoma osomar atum raki ahormu mate drugs kirim pen ajok penang an atum ke a-ok apran kaheno ta dolo. Lapen penang an arta kejoma osomar atum aphan aron re pen sai kapachongdat ta pachongdat phru pen ta a-osomar atum akai kaheno dakji ason nangmandetlo. Longlela. Ketheklong, kelok si theklong chot. Labangso ha arlo kopi tong adon de kadokave ta chini. Di. Oh, ichano. Di, kadokave ta lang hurno de. Lason thos nanglitum sitame anut anut ha paklang nangji lapen rat non bojar thon nangtum paklang nangji, laso apor nangtum aphan alu nangpaleji, nangtum paklang vek nangji. Lake tar lo di jo, tar. Laso tar jongsi ipor lo kedam juilo pute kopilo chemanji. Di. Lapuson apor ahut lahai asai langno pen kosonsi kachingrai dun nangjima aphuthak kedamtang Jakhong niphai nerkep arni Jambili NGO pen Karbi Rong Asar Amei atum chelangsi cheroktok amei padopon. Mei along Jambili NGO ameiphu Manav Terang ahin pensi jasemet non ove kimi atum drugs lapen kaprek kaprek raki ahormu kecho pen ko-ansi a-ok apran aphan kanahok ma aphuthak klardak pen than pachinipon. Non COVID-19 akeso avur ahut sorkar aron ateng kroiponsi labangso cheroktok amei ingsamjin pen pachunponlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.